Praise the Lord. Jisu Kristo raju jaldi aha la khushi salam hoi kena bishwasi bilak alag jaga te birai kena thakishe koile bi etu dangor salam loi kena di ase. Aji etu video te ama khan olop sermon hunibole thaka tu ama khan la faith Jisu Krista la anugrah logo mili kena ama khan salvation pai, etu ama khan buji pabole ase ki ama khan jani thaki wala Ephesians chapter 2 verse 8 following te purishe koishe koile tate enika likhi ase ki Jisu Krista pura ama khan anugrah dia tu ama khan la bhal bostu kam karne nohoi, hoile bi tai la gift ase, aru etu tu ama khan la faith thaki kena etu lobole pare ase koi ase. Aru etu ama khan la kam thakishe koishe koile ekjon manu tu phuta ni hobole ase. Etu karne ki Jisu Krista pra anugrah dia laga etu faith bi tai pra gift di kena ase koi kena ama khan ke sikhi pa ama khan dikhi ase. Aru Romans chapter 3 verse 20 te saishe koile ama khan etu ama khan "No flesh shall be justified by the deeds of the law," enka likhi kena ase. Kunu manu bi etu law te ki ama khan ki etu kuribi, utu kuribi koi kena thaka kura hisab pra toh ama khan justification etu napabo, etu ama khan etu pra salvation tu napabo. Hoile bi juntu Jisu Krista pra banai kena ase, etu faith logo bishwas kuri kena thakishe koile ama khan tu salvation pabo koi kena ama khan etu buji pai ase. Jite manu salvation pabo karne kam logo te lagai jabo, kam te lagai kena tu salvation bisari thaka manu bhal bhal manu bishi dikhi ase. Ama khan Nicodemus dikhishe koile ekdom law tu bhal pra rakha manu ase. Hoile bi tai notun jivan loi kena atma pura Jisu Krista la hukti takat mangi kena tai la anugrah pabo nimite Jisu Krista pura tai atma pura baptism lobi, pani pura baptism lobi koi kena ama khan sikhi pa tu etu dikhi pai ase. Secondly, Luke chapter 18:18 te ama khan dikhi paishe koile rich young ruler ekta, dhun pati thaka manu chokra ekta aishe ki Jisu Krista ke, "O bhal sikhia la master, ami tu Jisu raju tu ki kuri kena pabo paribo ho?" koi kena Jisu Krista ke hudisile. Jisu Krista pra tu tai ke hudishe, "Apni kanun te thaka la sob tu kuri loishe?" koishe. Etu manu pra respond kuri dishe, "Ami etu khan sob chutu thaka time te sob pari jaishe. Ama baba ke morom kuribole aru Ten Commandment tu parishe, ami sob tu bhal pra follow kuribole parishe," koishe. Jisu Krista pra tai ke sai thakena tai ke koishe ke, "Apni ekta poncha nai, apni jai kena apni la dhun pati sob bikai kena etu tu Jisu Krista follow kuribole ahibi de," enka koishe ki etu manu ekdom afsos hoi kena tate pura tai Jisu Krista follow nokuri kena wapas jaishe koishe. Hudishe, "Ami law hisab pra, what must I do to inherit?" Enka Jisu Krista ke enka sikhishe. Tu Jisu Krista pura tu janishe, etu manu tu kanun te bishi dhora manu ase enka koi kena tai ke sai kena aru ekta poncha nai koi kena tai ke morom nalage karne nohole bi etu manu pura tu tai para la te phutani thaka karne aru tai naponcha ase koi kena tai ke pathai dishe. Law pura ama khan James 2:10 te sikhi kena thaka tu ama khan law tu pura parishe koishe koile bi ekta single point napari kena thakishe koile bi ama khan pura barbad ase koi ase. Aru pura napara nishina etu pap tu pura ginti kuribo koise. Law tu bishi perfect ase, bishi sapha ase, biya nohoi, hoile bi manu pura tu law pura qualify hobole tu bishi asani nohoi. Aru bishi asani nohoi kena ketia bi napara la etu ama khan ke sikhi ase. Hoile bi law tu dekhai kena ama khan naponcha manu ase koi kena Jisu Krista logo ahibole Jisu Krista pura ama khan ke sikhi kena thaka tu ama khan dikhi pai ase. Etu James kitab te, James 2 te saishe koile, etu James book tu bishi bhag controversial nishina enika bi thakishe. Martin Luther la time te bi 16, 17 century te bi etu James kitab tu ulai dibo naki etu la kotha tak bi kurishe koishe. Kile mane etu time te tu kunba religious group pra etu manu tu khali kam para hi salvation pabo, good deeds para hi salvation pabo koi kena corruption bi bishi cholai thaka tu Romans te, Galatians, Ephesians, etu khan John book te tu sob saishe koile epistle khan para tu manu para salvation pabole tu manu la bhal kam nalage. Kam tu kile nalage? Hoile bi ama khan la kam para naponche. Etu Jisu Krista la gift, etu anugrah, etu tai ama khan pabole like nathaka la tai para ama khan ke di kena thaka la ase koi kena etu explain kuri ase ki. Hoile bi ama khan thik bujibole napari kena etu James book tu bishi controversial enka kuri thakse. Ami nijor bi etu experience thakse ki, hoile bi aste aste para etu James book la etu ama khan discover kuribole parise ki James para koi kena thaka tu hosa bi ama khan kam thakise koile bi, biswas nathakise koise koile manu tu etu tu muri jabo. Biswas thakise koile bi kam nathakise koile etu tu mura la kam ase koi kena likha la dikhi ase. To kile etu likhise koise koile, hoi, salvation pabole ama khan atma salvation pabole tu ama khan biswas thakibo lage. Eneka. Kile mane Jisu Krista tu tai tu atma ase. Aru tai bi atma manu la gao te ghusi kena Jisu hoi kena ama khan la prithivi te thakise. John 4:24 para ama khan ke koise, "God is spirit. Those who worship him must worship him in truth and in spirit." Ama khan enka koi kena ase. "If any man be in Christ, he is a new creation. Behold, all things are passed away. All things have become new." Enka koi kena ama khan sikhi ase le ki etu 2 Corinthians 5:17 te ki koi ase koise koile ama khan notun jivan loise koile Jisu Kristo logot shamil koise koile ama khan notun chohra enka paise koise. Hoile bi ami tu chohra badli kora nai, kunba tu badli kora nai. Etu tu ki ase koise koile atma te hoya la enka dikhi ase. Aru James para koi kena thakse koile bi James tu kile etu right ase koise koile atma para tu ama khan salvation pabole etu biswas thakibo lage. Hoile bi ama khan etu gao mangso ke heal kuribole tu ama khan kam lage. Ama khan faith thakibo, faith logo kam tu accompany kuribo lage. Enka dikhai dibo lage, enka koa ama khan dikhi paise. Special ama khan discuss kuribole ekta classic example, Mark chapter 5 te saise koile, chapter 5 verse 25 and following te saise koile, ekta buri ama 12 years tai maki la khun tu philai thaki kena, rukhibole napari kena, bimar ekdam dangor, tai bishi heal kuribole mon, doctor ke bisari bisari jai kena, tai la poisa taka sob khotom hoa dikha ase. Aru tai la poisa taka tu khotom hoi jai kena, tai la bimar tu bhal nohoi kena, aru tai la gao mangso bi biya biya kuri kena, ekdam eneka dukh hoi kena thaka la time te kitia Jisu Krista aha la khobor hunise ki tai muk pra koise, tai mon pra ulai kena, ami jai kena Jisu Krista tai la kapra chutu hoile bi chuishe koile to ami to bhal hoi jabole ase ho, enka koise ki, jite crowd eman thaka time te etu buri tu tai Jisu Krista aha la tu Jisu huni thakishe, aru tai believe kurishe, aru muk pra koishe ki, aru koi kena tate thakishe koile tai moribole thakishe hoile bi tai tate enka thaka nai, hoile bi tai tu action te, tai tu walk kuri kena Jisu Krista ke bisarishe koishe de. Tete Jisu Krista bisari kena Jisu Krista la kapra te chobole parishe. Jisu Krista tu jana nai. Etu pra automatically tai la gao mangso pra current tu healing power ahi kena etu buri ke tu heal hoi jaise koishe. Ekdam instantly tate pra healing hoi jaise koishe de. Etu healing and miracle tate hoa bi enka ama khan dikhi pai ase. Kile mane etu tu healing tu Jisu Krista pra kura nai. Etu tai ke hudia nai, tai ke kotha kura nai. Hoile bi automatically tai la koa hisab pra chuishile etu hoishe koishe. Tete Jisu Krista pra sai thakina, kunba pra ami ke chui jaise enka koishe ki, tai la disciples pra Jisu Krista manu eman biri ase aru kun pra apni ke chuishe koa tu apni bi ki enka koishe. Tate ami thakishe koile ami bi Jisu Krista ke enka kobole thakishe hola. Kile mane chucha baji kuri kena manu 1000 logo enka birai kena thaka to kunba pra ami ke chuishe enka koishe. To Jisu Krista koa hisab to kunba pra faith pra tai ke chuishe koishe. Tai janishe ke tai la gao mangso pra virtue, tai la power jai kena thaka tu janishe. Tai hudia logo, etu maiki tu bishi bhoi hoise koise. Kile mane, tai instant healing paise, tai bishi komjor thaka manu ekta thakise, tai tate group te ahi kena thaka tu, law hisab pra tu ekta khun phela manu buri tu alag thakibo lage. Aro specially leprosy thaka manu khan bi alag thakibo lage, enka koi ase. Hoile bi etu buri tu ekdom law tu par kuri kena etu crowd te ahi kena thaka karne tai bhoi khaise aro Jisu Kristo pra bi surprise kuri kena hudia tu tai bhoi khaise koise. Tai bishi humble kuri kena ki hoise tu Jisu Krista logo koisile. Jisu Krista pra tai ke eneka koise, "Daughter, apni la faith pra tu apni ke heal kuri dise. Apni tu be healed and be made whole and go in peace," enka koi kena tai verse 34 te enka pabo. Tu yate ama khan dikhi pa tu etu buri pra tu hunise ki, biswas kurise ki, koi loise aro tai jai kena tai ki kuribole ase, kura logot tai pa la ase. Jisu Krista pra tu tai ke tu interview la nai, handshake kura nai, ami apni ke heal kuribo, heal nokuribo koa nai. Etu ki Isor Baba pra tu Jisu Krista logo Holy Spirit healing power di kena thaka tu tai draw kuribole parise. Aro tate pra instantly tai ke heal kurise. Etu buri pra naja time te bi koise, ami tai la kapra chutu la chuile bi ami heal kuribo koi. Etu buri bishi jani kena koise. Jisu Krista etu time te follow kura manu khan tu, Jisu Kristo ke follow kura ama khan jani ase. Usually, Jisu Krista la kotha huni bole, tai la miracle dikhi bole, manu thousands and thousands hodai tai la piche te thake. Law hisab pra break kuri kena bi risk loi kena ja la ama khan ekta dikhi ase. Aro tai tu hoise koile, iman logote bi tai diligently ekdum manage kuribole pari kena Jisu Krista ke chua la dikhi ase. Bishi bhag ama khan la bhabna kure, prarthana kurise koise koile, pastor pra ahi kena kuri, minister pra ama khan ke ahi kena healing kuribo lage. Hoi, anointing power thaka time te etu bi hoi jai. Mon pra ulai kena. Hoile bi, etia mangso la healing tu ama khan bisari kena, biswas rakhi kena, koi kena, huni kena, biswas kuri kena, jai kena heal kura la etu. Tate pra etu coordinate kuri kena tate pra healing kuribole para tu dikhi ase. Etu karne kunba manu bimar dukh kuri kena thakise koise koile tu etu message di ase ki ekdam mon dangor kuri kena aru biswas etu khali mangso la phane mon dangor kura la nai, hoile bi apni etu heal hoi jabo koi kena etu mon te thakibi. Aru Jisu ke bisari bole tu etia mangso ke napabo, hoile bi tai atma ama khan logot ase. Jisu tu kotha ase, tai tu mangso hoi jaise, tai tu tai la ministry work tu yate report te likhi ase, etu tai tu etu scripture ase, etu tai ke bisari lobi. Kunba minister ke bisari ase koise koile bi bisari loi kena dangor faith rakhi kena apni tu healing tu receive kuribo de koi kena etu message loi kena believers khan logot share kuri ase. Praise the Lord.